Aqjeq-or aqjeq-or, hawsher ngar nawqnae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or aqjeq-or, hawsher ngar nawqnae zawluf. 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 Aqyuif nyir-aq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif khawfni tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymrcif nar yaef mawr civ dzaeq-aer ngaq arlawq. Uqshoe nar aqnyir saqma maqlir nae yamawr joer-awr nae, aqyawf car jaceuq-awr, Miqyaer-anr car nya dawqcar tiqkawv lof-aer aqyuif nyir deuq lafkhoer pavjir nae ya narhaq-eu aqyuif nyir-aq navluf khawfni ghaqsar taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Haeqgar nymrcif ngaq nae lavkaq gar baqjeq lawr jawrlar aqyuif nyir deuq arlawq. Lar keuv nar ghawqni naqma diq nya mae arlawq. Mq nar guiqlanq shar caw mawf nya nar khawfni, bawnar naeqlaf nya mae arlawq. Arsaq saq nya guiqlanq shar caw nae, guiqlanq shar caw nae tiqkawv ni jav ma laer naeq mawf tiqkawv ngeur ma arlawq. Tersar jawr lawr maqsiq arlawq. Aqyuif nyir deuq tersar gaqlar mir-a laf. Tersar gaqlar mir-a lor, jawr lawr maqsiq arlawq. Tersar gaqlar mir-a laf tiqpov narhaq de. Ngaq-euq murteuq nar gaqlar mir-a lawr. Aqyuif nyir deuq arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq. Yawjawr nav yaerdawq khawqnymr pawnae laer gar khanr janr ngae cawqdae shirdae haw naeqlaf aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma. Cantae nae haw-awr nae, aqjeq luf nga laer khawf aernaeq laf-euq uqtaf, guiqlanq shar caw naeqlaf yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Haeq laer bisiq bigaq ma, ardawq mae jeq nar arlawq. Nyir sawq nae nar, ceuceu-ir laer nga nga แปล gar lawr, แปล พระคัมภีร์ gar ya oe deuq arlawq. Siqnya dzeur taef arlawq. Aqjeq saqlaqma bawrdawq video khawfni, Yurdav taqma arlawq, ya haw deuq nar khawfni arlawq, maqya haw deuq-anr laer, caqgaq caqgaq-anr nae aernaeq-anr nae, tiqkawv lof-aer oe-awq laer kurcawq ma arlawq. Teumirnae gar nymrcif ngaq-euq laer gar-anr jawr aqyuif nyir deuq arlawq, nyir sawq nar ceuceu-ir arlawq, nga ceuceu nga แปล gar ya oe deuq arlawq. Nyir sawq nar, navni yaeflaf-anr nae bae-a arlawq. Nar, ลงทะเบียน laer jav nga lawr, ค่าลงทะเบียน, ค่าลงทะเบียน bae maersiq, ลงทะเบียน lawr-eu jeq ya ceuceu deuq lawr, tsawrmyanr ya dawq-eu jeq jir jav mae lawr arlawq. Teumirnae, garmanr kaq gar nae oe deuq arlawq, aqjeq lukeuq kar nae oe deuq navni yaernyanr kar nae oe-awq laer khawfni heulof-aer kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-eu de. Teumirnae, nyir sawq nae nar tiqjan jan law ni arlawq, ngaq แปล gar ya jawr nga tiqnan-anr nae jawr jawr tiqnan-anr nae, ngaq nan nan keuvni arlawq. Ngaq แปล gar ngaq ha nae yaerdawq khawqnymr tiqkawv lof mawr joer ma. Teumirnae aqyuif nyir deuq kurcawq ma de arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်း သတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ သူတို့က ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ရောက်စီတဲ့ နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ရဲ့ ဘဝအသက်တာထဲမှာ ကိုယ်မထင်ထားတဲ့အရာတွေ၊ ကိုယ်မမျှော်လင့်ထားတဲ့အရာတွေ များစွာ ကြုံတွေ့ရတဲ့အခါလည်း ရှိတယ်နော်။ လူတိုင်းမှာ ပြဿနာ အခက်အခဲတော့ ရှိတယ်။ ကျွန်မမှာလည်း ပြဿနာအခက်အခဲရှိပါတယ်။ ကြုံရတဲ့ပြဿနာရှိတယ်။ ခါကျရင်ကို မမျှော်လင့်ထားတဲ့အရာပေါ့။ ဝမ်းမြောက်စရာလည်းရှိတယ်၊ ဝမ်းနည်းစရာလည်းရှိတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဆုတောင်းခြင်းကအရမ်းပဲ the power of prayer ပေါ့နော်။ ဆုတောင်းခြင်းကတကယ်ပဲတန်ခိုးကြီးတဲ့အရာဖြစ်တယ်။ ကျွန်မတို့ကို ဒီအခါ Rich ကိုသတိရမှဆုတောင်းပေးတဲ့ညီအစ်ကိုမောင်နှမယောက်စီတိုင်းကိုကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ကျွန်မတို့သားသမီးတွေဒီကဆုတောင်းပေးတဲ့ယောက်စီတိုင်းကိုကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ဒီကျွန်မရဲ့ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်းအစီအစဉ်မှာပေါ့နော်။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေနဲ့တွေ့ရတဲ့အခါလည်းဝမ်းမြောက်တယ်။ ပြီးတော့ ဘယ်လိုပဲအခက်အခဲတွေကြားထဲမှာကျွန်မတို့အသက်ရှင်ရပေမဲ့ ကိုယ်တော်ကကျွန်မတို့နဲ့အတူအမြဲတမ်းရှိပြီးတော့မှ ခရစ်တော်ရဲ့မေတ္တာ၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရဲ့မဆခြင်းနဲ့ကျွန်မတို့နေ့စဉ်နဲ့အမျှသွားလာရတဲ့အခါမှာ ကိုယ်တော်ရဲ့ကွယ်ကာမှုထဲမှာပေါ့ အသက်ရှင်ရတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ဘဝမှာမထင်ထားတဲ့အရာ၊ မမျှော်လင့်ထားတဲ့အရာကြုံလာရပေမဲ့လည်း စိတ်ဓာတ်မကျဘဲနဲ့အားတင်းပါ။ ယောက်စီတိုင်းကိုခွန်အားပေးချင်တာပဲဖြစ်ပါတယ်လို့။ ဆိုတော့ ခါကျရင်ကျွန်မတို့ဝမ်းနည်းကြေကွဲပြီးတော့မှအရမ်းအော်ငိုချင်စိတ်လည်းပေါက်တယ်နော်။ ကျွန်မလည်း ကျွန်မအရမ်းစိတ်ထဲမှာ စိတ်ဖိစီးမှုလို့ပြောရမလား။ အရမ်းပဲဝမ်းနည်းစရာတွေကြုံလာတဲ့အခါမှာ ငိုလိုက်ရင်တော့ပေါ့သွားတယ် ဘုရားရှေ့မှာ။ ကျွန်မကပေါ့နော် ဘုရားရှေ့မှာပဲရင်ဖွင့်မှပြောတာများတယ်။ လူတွေရှေ့မှာသိပ်မပြောဖြစ်ဘူး။ ဆိုတော့ ကျွန်မဘာဖြစ်လို့ဘုရားကိုပဲပြောလဲဆိုတော့ ကျွန်မဘဝမှာအားကိုးစရာကိုယ်တော်ပဲရှိတယ်။ ခါကျရင် ကိုယ်တော်ပဲရှိတယ်ဆိုလို့ပြောပေမဲ့ ခါကျရင် ကျမ်းစာဖတ်တဲ့နေရာမှာလည်းအချိန်လျော့သွားတာရှိတယ်။ ဘုရားနဲ့အချိန်ယူတဲ့နေရာမှာလည်းအချိန်လျော့သွားတာရှိတယ်။ ကျွန်မအခုပြန်ပြီးတော့မှ ဘုရားနဲ့အချိန်ယူ နှုတ်ကပတ်တော်ပြန်ပြီးတော့မှဆင်ခြင်အောင်မြင်နေပါတယ်။ ဆိုတော့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေကိုအားပေးချင်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ဘဝမှာလူတိုင်းတော့အခက်အခဲပြဿနာကြုံတွေ့ရတဲ့အရာရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီပြဿနာအထဲမှာစွမ်းဆောင်တဲ့ကိုယ်တော်တစ်ယောက်လိုရှိတယ်ဆိုတာလည်းအားပေးချင်ပါတယ်လို့ပေါ့နော်။ ဆက်လက်မှဆုတောင်းပေးပါ။ အားလုံးကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ Aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae ghawqmya pov-eu deuq-aq daefzir lafkhoer yawqha nae maqnoeq keuv coer-eu jeq, maqnoeq taq-eu jeq yatanq puq ngae tiqjawr, ghaqbaq baqlar-awr nae coeqtanq coeqtuv lar jeq jav mya arlawq. Aerkhawf ni, ardzaeq-aer ghaqbaq maqbaq ni, ardzaeq-aer maqcoeqtanq ni arlawq. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-eu lafkhoer liqganr ni ka-eu laer aqyuif aqnyir deuq heulof kur cawq mawf-eu jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Nymrcif nar, tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar le-eu ma. Aqjeq garkawv nae ghaq yurgeuf lar nga laer aernar arlawq, Yeqsur Laqzaqlur-anr bi ghofdaef lar-eu garkawv nae tafler-awr nae ghaq yurgeuf ler ma. Laqzaqlur heu garkawv nar myaqmyaq tiqpav siqnya dzeur mae arlawq. Aerkhawf ni iqnan nymrcif gar ngaq nae tiqkawv lof jawr-ir ni aryaq nymr nae khoer tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma. Ghofdaef lar-eu garkawv nae tafler-awr nae, aqkar tiqnan aqdui-aq daefzir arlawq, Yeqsur Kali-anr hageuf nae shirdzeur deuq-awq nae ghofdaef lar-eu jav mae arlawq. Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yawkaq ngae-awq ni, aqdui ha Yeqsur nae tiqkawv lof-aer ghofdaef ler-eu jav mae. Aerkhawf ni heugar heu nar Laqzaqlur shir-eu gar nae Yeqsur Kali bi ghofdaef lar-eu garkawv nae nymrcif aqdui-aq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-ir ma laer kur cawq jeq khawf ni ngeur ma arlawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae Laqzaqlur-anr bi ghofdaef lar garkawv nae tafler-awr nae Yorhaq deuvma 11 deuv yaf tif nae 54 lafkhoer byacaevni mawrlar mae arlawq. Tiqkawv lof-aer aqduimaf gui-awr nae ghaq yurgeuf-ir ma arlawq. Tiqkawv lof gui nae ghaq yurgeuf ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yeqsur Laqzaqlur-anr bi ghofdaef lar-euq garkawv nae tafler-awr nae arlawq, Yorhaq deuvma 11 deuv yaf tif nae 54 lafkhoer mawrlar-eu mae. Maqta hawr-eu Maqli-euq maernmr Laqzaqlur narlar-euq mirnae, Yeqsur-anr, Nawr zawr gaq-eu Laqzaqlur yawkhav-aer narluf-euq mae laer dawqtsaf tsaf-anr ghae-euq gar, Yeqsur khoer-anr yagaq ngae aer-eu, Nar-eu khoer baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a. Nyiq nan janr-ir ngae, Yeqsur Laqzaqlur shir-euq mae laer siqnya-awr aer-eu, Laqzaqlur yufkhav luf-eu gar le-awr ngar lavnoeq ler ma. Khoernar, Yeqsur Laqsaqlur shirtaq-euq gar le-euq mae. Heu nar Maqli hawr Maqta Laqsaqlur aqyawf ha smq maernmr arlawq. Dzeurlaf jawr nar beu, Maqli hawr Maqta arlawq, garkawv nae dzeurlaf jawr maqnga. Maqli hawr Maqta garkawv nae tafler nae khawfni, daqyan haw garkawv nae tafler-awr nae myaqmyaq ni siqnya mae arlawq. Maqli hawr Maqta garkawv nar beu, dzeurlaf jawr nar beu, coeqdui nar-eu 10 ghaq bi taqler-eu arlawq. Garkawv ni tiq ghaq taef-aer guiqlanq khof lar-eu. Nymrcif nar, arlawq, Yeqsur Laqsaqlur-anr bi ghofdaef lar-eu garkawv nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Nar, Maqli hawr Maqta Laqsaqlur ghaq yawqha smq maernmr Yeqsur nae yawduima ghoe nga arlawq. Yeqsur nae ghoe nga. Nar, nawr, aqjeq mirnae siq-a nar, nawr zawr gaq-euq Laqsaqlur yawkhav-aer narluf-euq mae laer. Maqshir-eu minav nae narluf ngae nae Yeqsur-anr cafgaq jawrgaq naeq nga arlawq. Cafgaq jawrgaq naeq ngae tiqjawr Laqsaqlur ardzae nar-eu mirnae. Aerkhawf, dawqtsaf tsaf-anr ghae nga. Aerkhawf Yeqsur yagaq ngae Yeqsur kawrma cawqtor nae le jir maqngeur-a arlawq. Yeqsur 2 nan dzeur ir-awr nae taef-aer arlawq, nar-eu khoer baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar. Haer-eu, nar-eu khoer baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae. Ghawqmya pov nargawr-aer tafler nae nar beu, coeqtanq coeqtuv lar mya lawr arlawq. Aqyuif aqnyir deuq yawqhar maqkeuvle khoerkeuv nae aer-eu jir yawawq lof khawf dur arlawq. Keuvle ngae tiqjawr aqgeu gar aqjeq janrpaq maqsiq laer noeq maqdanr maqdov nae ghawqmya jeq coeqtanq coeqtuv lar mae arlawq. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bimawf mya. Nar-eu khoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni gharduq Miqyaer mr-eu jeq pyeuf nga. Nargawr aqgeu jeq maqkaq arlawq. Teumirnae Miqyaer maq lavtaq nya-eu, Miqyaer maqjanr nya-eu, Miqyaer maq lavtaq nya nargawr laer-aq maqjav. Aerkhawf ni aqjeq beugar nga nar, nawq ngaq-anr jan jeq arlawq, jan gar nae ir-eu. Nar-eu gar, Yeqsur Kali-anr zawduima gaq-euq Laqsaqlur narluf mae laer dawqtsaf tsaf-anr ngae lawr. Dawqtsaf tsaf-anr ngae, Yeqsur lawq, nar-eu khoer baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a laer aernaeq 2 nan dzeur-ir nae, Laqsaqlur shir-euq mae laer Yeqsur yagaq-euq mae. Aerkhawf ni, Yeqsur aqjeq aernaeq Laqsaqlur shir-euq mae laer siqnya-awr aer-eu, Laqsaqlur yawqghaq luf-eu gar le-awr ngar lavnoeq ler ma. Heugar hawkhaeq maqdur nga lawq. Aqdui-aq tsawrhaq ya nae hawkhaeq nar, Laqsaqlur shir-euq mae laer Yeqsur aernaeq nga. Aerkhawf ni Yeqsur-aq hawkhaeq nar, Laqsaqlur yawqghaq luf gar lavnoeq ler ma laer. Teu, ghawqmya pov Yeqsur Kali-anr jan-anr nae shirdzeur deuq tiqnan ghofdaef lar-eu jeq jav nga. Teugar nmr maqpar le-awr ma lawq. Aerkhawf ni, hawkhaeq maqdur ler nga ghawqmya pov. Aqdui ha narlar ngae tiqjawr, shirmya ngar shirmya nga laer noeq nar-awq ni nuinoeq gar nae yawkhav beugar nga. Aerkhawf ni ngar maqshir-a siq, ngar yadaef mae, ngar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni ngar daef ma siq laer nuijan-anr nae nyiq cuf nar-aq, shir-eu jeq-anr nae yabuq ir-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni nargawr-eu baqdanae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni Miqyaer gaq-anr nae nga. Hawkhaeq jir maqdur le nga. Yeqsur Kali-aq yawqghaq luf mae ngar lavnoeq ler-a jeq aqdui-aq nar-iq Laqsaqlur shirdzeur mae. Arlawq, hawkhaeq maqdur ler. Nar-aq, guicaf ma arlawq. Maqta Yeqsur-anr yamawr ngae aer-eu, Sanqpaq-or, nawr heugar jawr lawnmr-aq, Laqsaqlur maqshir-ar. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Laqsaqlur ghofdaef lar taef-a. Khoer-anr yagaq ngae, Maqta aer-eu, Arsaq saq ngae nan ghofdaef lar-eu aryamq keuvlar nar-aq, aqyawf ghofdaef lar taef-a laer ngar siqnya ma. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Ngar-aq ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq shir-eu khawf ghofdaef lar taef-a. Yawdaef daef ngae ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqya shir-a. Heu nar Yeqsur guiqlanq saflar paw ciqcan tafler-awr nae aerkeuv dawq pyeuf mae lawq. Maqta Yeqsur yamawr ngae aernaeq-eu, Sanqpaq-or, nawr heugar jawr lawnmr-aq ngaqnyir arlawq aqyawf nyir maqshir-a. Laqsaqlur maqshir-a. Aermawf jeq Yeqsur maqjawr mir shir-euq nga laer khawf dawqtsuif dovlar-eu mae lawq. Aerkhawf ni, Yeqsur aqjeq aerkhof naeq nga laer nar, Laqsaqlur ghofdaef lar taef-a. Yeqsur aer gar, aqjeq par aerkhof nav nar Maqta arlawq, arsaq saq ngae nan ghofdaef lar-eu aryamq keuvlar nar, aqyawf ghofdaef lar taef-a laer ngar siqnya ma. Arsaq saq-eu arnan gar ghofdaef lar ngae nan aqyawf ghofdaef lar taef-a laer ngar siqnya ma. Aerkhawf ni Yeqsur aermawf jeq nymr-anr Laqsaqlur daeflar mae. Aerkhawf ni Maqta aermawf aqkar ghofdaef lar garkawv-aer ma. Haeq gar jir hawkhaeq maqdur le-a lawq. Awqshoe laftav paw nar, Laqzaqlur shir-euq mae laer aer-eu, Yeqsur-aq Laqzaqlur yufkhav luf ma laer hawkhaeq maqdur le-a lawq. Haeq nymr-eu gar nar, Laqzaqlur, nawr gar jawr nar nga, Laqzaqlur maqshir-a laer Yeqsur aerkhawf nar, Laqzaqlur ghofdaef lar taef-a. Nymr daeflar gar aer nga Yeqsur aerkhawf ni, Maqta aer, aqkar arsaq saq ngae nan ghofdaef lar laer ngar siq ma. Heugar jir hawkhaeq maqdur le-a lawq. Hawmya paw aqdui ha lawq, nuijan-eu baqdanae hawkhaeq heu maqdur le nga. Jan-eu jeq baqdanae hawkhaeq maqdur le nga. Nawr jan ngar jan teu tiqghaq tirghaq jan-eu jeq heu maqdur le nga. Markar khawf ni maqgeuf nya nga lawq. Markar maer lar, เรา คนชื่อก็ เราก็บังคับไม่ได้เนาะ คนชื่อก็แล้วแต่เราเลือก Aqdui ha tser gar nae ir nga jan-eu jeq heu. Nar, Yeqsur aqjeq paer naeq nga nar, khoerngae Yeqsur aer, ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf ma. Aqmeq. Ngar-aq ghofdaef lar-eu jeq hawr saflar daef-eu jeq khawf pyeuf mae. Nyiq jeq nyiq dawq-anr lawq. Ghofdaef lar-eu hawr saflar daef-eu jeq, saflar daef-eu jeq heu jav nar ghofdaef lar-eu, saflar heu ghofdaef lar-eu. Yeqsur aqyawf ghaq ngar-aq daef-eu, ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ni pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq shir khawf ghofdaef lar taef-aq, yawdaef daef ngae ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqya shir-a. Heugar nyiq dawq aertaq-a lawq. Ngar-aq ngaq-anr jan-eu tsawrhaq shir-eu khawf ghofdaef lar taef-a. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq shir khawf ghofdaef lar taef-a. Yeqsur Kali jan-anr nae shir-eu deuq khawf ni ghofdaef lar nga. Khoernav maqtser yawdaef daef ngae nae jan-eu tsawrhaq, kharjan-eu tsawrhaq tiqjawr maqya shir-a laer mawf. Kharjan-eu tsawrhaq yawdaef daef nga nae Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf-eu tsawrhaq ya daefzir lafkhoer le-eu maqbaw ni daef-eu jeq gar yajawr le nga. Aqmeq. Heu jan-eu jeq heu maqdur le nga lawq. Yeqsur jan-anr nae shirjir-eu deuq ghofdaef lar-eu mae. Aerkhawf ni yawdaef khardaef ngae jan-eu tsawrhaq tiqjawr maqya shir-a nar, le-eu maqbaw ni daef-eu jeq mqtav mirkhanq Miqyaer nae yajawr le nga. Aerkhawf ni dawrnaq-aer yangaeq nar, daef mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae Yeqsur Kali-anr maqjan tsawrhaq nar yashir mae laer khawf aermawf jeq pyeuf mae. Shir aer khoer-aq, le-eu maqbaw ni daef jeq maqya ni, mqtav mirkhanq-anr maqngeur siq purler mar saq-ir-eu mae. Daef ngae nae Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf tsawrhaq yawqghaq navluf tiqjawr-iq maqya shir-a laer aertaq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nawr ngar jan-eu heu lawq, jan-eu jeq heu beugar lof hawkhaeq khawf beugar-ir nga lawq. Teumirnae jan-eu jeq heu nawr zifdan ni nyaef cuf taq nar, Yeqsur lafkhoer nawr surghaq le laer siqduq taq nar, Yeqsur Kali nawr jan ma laer nuima panr hageuf janr-euq nar, nawq-eu jan-eu jeq heu artiv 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 yagov lar nga. Jan-eu jeq heu kuirtof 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 ya ciqdov laf nga lawq. Teumirnae ghaq bif mawf nya. Hawkhaeq maqdur ler heu khawf ni, yawlaeq mae laf laer nar, yawlaeq maqngeur-a lawq. Miqshaer-eu lafkhoer Miqyaer-anr dawqpae taq-aer nae haw nar, hawkhaeq maqdur ler lof-aer khawf ni gaqtsaq nya mae-a nar, gaqtsaq nya mae. Miqyaer aqyawf dzerdzaq navluf ghovshaw nya-awr nae gaqtsaq ni janrnaeq laf mae lawq. Guirdawq ma lawq. Maqli Yeqsur-anr mawr ngae ngoerngoer aer-eu, Sanqpaq-or, nawr heugar jawr lawnmr-aq, Laqzaqlur maqshir-ar. Khoerngae, Yeqsur ghawqshaq hawgaq-awr myavbir dovle-euq mae. Yeqsur Laqzaqlur-anr baftaq-euq khaqlo-anr taftaq-euq lmqbymr-anr irkeuv ngae aer-eu, Ghaqkhaeq-anr ngawqcoeq taq-euq khaqlo ngawqdzae-awq. Ngae Maqta aer-eu, Sanqpaq-or, aqyawf shir-euq 4 nan keuvlar-euq mirnae, yawbuf baeflaf ir-euq taef-a. Khoerngae, Yeqsur aer-eu, Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Khoernar, lmqbymr ngawqcoeq taq-euq khaqlo bi ngawqdzae-euq mae. Heugar Yeqsur Kali garkawv keuv lafkhoer nae arlawq nyiq pov ngaeqkhof taq jav. Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Uqshoe laftav paw jir tiqpov aertaq mae arlawq, aqjeq nga laer nar, nar khoer baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a. Heugar jir, nawr jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Aer ngaq, Maqli-aq taqpov daer taf laer Yeqsur mawr nar, Maqta khawf Yeqsur mawr ngae, nawr jawr nawr Laqzaqlur maqshir-ar heudawq ngae mae. Maqli khawf ni Yeqsur mawr ngae, Sanqpaq-or, nawr jawr nawr ngaqnyir maqshir-a laer aqyawf tiqdawq ngaeq mae arlawq. Aqjeq mirnae, yawqha aqnyir gaq mirnae lawq, Yeqsur jawr lawnmr-aq laer noeq mirnae. Aerkhawf ni Yeqsur aerkhawf naeq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nawr jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae. Teumirnae Laqzaqlur maqanr taq-euq khaqlo arlawq, ngawqcoeq taq khoer Ngawqdzae-awq laer aernaeq ngae tiqjawr maqli jeq aernar, oeqnan byanlar-eu mae. Shirtaq oeqnan byanlar-eu, oeqnan byanlar-euq heu arlawq. Arjeq khaqlo ngawq coeq taq khoer ngawqdzae nar, yawmuiq baef laf-ir mirnae baef laf laer aernaeq mae. Aerkhawf ni Yeqsur aqjeq aernaeq-a, nawr jan nar Miqyaer yawshaef yamawr mae. Teumirnae khaqlo khoer ngawqdzae mae nar, aqjeq byanlar nga nar lawq. Khoernar, Yeqsur guiqlanq shar-awr tersar yawkhav kur-eu, Laqsaqlur-or, dovle-awq. Khoerngae, Laqsaqlur aqyawf aqkuir aqlaf-anr mawrtawv tawv taq-euq myavpyawq-anr khawf, parjae ngeuq ngeuq-aer dovle-euq mae. Khoerngae, Yeqsur aer-eu, Aqyawf-anr puirpyaeq-awq. Khoergar jawr-eu Yurdav tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur nae mr-euq gar yamawr-awr, Yeqsur-anr janlar-euq mae. Yeqsur aernaeq mae lawq. Khoernar, Yeqsur lawq, guiqlanq shar nae tersar yawkhav-aer gur-eu, Laqsaqlur-or, dovle-awq. Laqsaqlur dovle-euq mae lawq. Aqjox dovle nga nar, mawrdo dov lawr, mawrtawv tawv taq-euq mirnae lawr. Nar, parjae khoer ngeuq ngeuq-aer jaceuq jaceuq dovle nga lawq. Cawqcawq-anr dovle nmr nawr maqsiq. Laqsaqlur-or dovle nar beu, cawqtur laf nae cawqcawq-anr dovle maqsiq arlawq. Garma maqcan nya mirnae lawr, mawrtawv tawv taq mirnae heu-aq ngaq nae noeq-aer mawf geuf iqnyir dovle. Cawqtur nae dovle ngae tiqjawr, aqyawf-anr puirnaeq-eu, hawmya pov aqdui ha daefzir lafkhoer nargawr ya nar ngae mae. Aqjeq keuvle-awq ni yajanr jav guiqlanq shar-eu, Yeqsur Kali-awq ni guiqlanq shar tersar yawkhav-aer gur-awr nae, Laqsaqlur dovle-awq laer ngae tiqjawr Laqsaqlur dovle-euq mae. Nar aqyawf mawrdo lafkhoer paftaq-eu dawqtawvluf tsawrhaq nae ya cawba. Ghawqmya pov aqdui ha mawrdo lafkhoer paftawf taq-eu jeq ghawqmya jav ya nya arlawq. Iqnyir deuq, iqbax maqpyaeq jeq laf, nuima nar jeq laf, nuima paer jeq laf, nargawr laf, aqjeq ghawqmya jeq paftawf nya nya. Heu Yeqsur nae aernaeq-eu dawq aqyawf puirnaeq-a ngae tiqjawr, aqyawf paftawf taq-eu puirnaeq ngae tiqjawr, aqyawf puirpyaeq-eu jeq ya-euq mae. Haeq gar nae buq-ir-euq mae. Shir-eu jeq nae buq-ir-euq mae. Aerkhawf ni Laqsaqlur-aq maqpar shir-aq laf laer nar maqngeur ya arlawq. Khoerngae nan Yeqsur Kali nae kharjeq ghae jeq zanqler paq nae Laqsaqlur-anr bi ghofdaef lar-euq heu-aq, haeq gar jawr Yurdav tsawrhaq dawqmyaq myaq tiqpav arlawq. Yurdav tsawrhaq Yeqsur nae mr gar yamawr Yeqsur janlar-euq mae laer laf. Yeqsur mr gar ya shir-eu tsawrhaq bi ghofdaef lar-eu, yanqler par ghae beu arlawq. Nar, awqsur-aq maqjan arlawq. Yeqsur janlar-euq mae. Teumirnae iqnyir deuq ghaq bimawf nya. Ghawqmya pov aqdui ha daefzir lafkhoer paftawf taq-eu jeq heu lawr. Guiqlanq shar-awr nae Yeqsur tsawrmyanr kur-eu, Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf-a ngae tiqjawr, dovlar-awq laer Yeqsur kur-eu tiqjawr, Yeqsur tersar-aer gaq ngae dovlar ngae tiqjawr, puirpyaeq jeq ya-awr nae, haeq gar nae yabuq ir-euq mae. Teumirnae iqnyir deuq, aqgeu jeq nae bi paftawf taq le arlawq yawqha. Nargawr laf, shaqyanq laf, noeqshaq-eu jeq laf, nuima paer jeq laf, iqbax maqpyaeq coer jeq laf, aqgeu jeq nae bi paftawf taq le. Khoerdeuq dawqtawvluf-anr Miqyaer-anr ghoe-awr guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer puirpyaeq naeqlaf mae. Laqsaqlur shirghaq nae ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae arlawq, garkawv kawv nae dzawgeuf jeq, nawr jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Nawr jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Ngar jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr ma. Aermawf-eu jeq-aq, nawr maqjan nar maqya mawr nga. Teumirnae jan jeq heu aryaer huiq nga. Jan danqpaeq dawqpur-eu siq nar, aqjeq ngaeqlar aqjox deuq-aq khawfni, nawr Miqyaer lafkhoer jan siq taq nar, haeq laer nyae jir maqni yawf siq nya nga arlawq. Aqjeq pyeuflar khawfni yawf siq nya nga. Nymr sarkaq-anr nya-anr jeq arlawq. Ghawqmya jeq yagaq ghawqmya jeq yapuq yamawr haw mae lawq. Aerkhawfni nuijan heu tsaqtsaq ni yawf siq ngae, Miqyaer lafkhoer siqdanq ni nyaeqcuf taq ngae tiqjawr, maeqhu paw arlawq leganr nya lar-awr nae, arlawq aqyuif nyir deuq, aqgeu jirja nae bi paftawf taq nar-awq ni, Miqyaer-euq dawq guiqlanq shar-euq lafkhoer puirpyaeq-aer nae, haeq gar nae bibuq ni Miqyaer janrnaeq laf nya mae laer, aqyuif nyir deuq heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq. Yeqsur Laqsaqlur-anr bi ghofdaef lar-eu arlawq. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq naeq-awr, shir-eu tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-awr, bi ghofdaef lar-awq. Coeqdi nar-eu tsawrhaq-anr bi shawrlar-awr, naef-anr taedov-awq. Nawmaf yawqngaef-aer za-euq lof-aer, aqcawq-anr yawqngaef-aer bifnaeq-awq. Maqtaeq deuq maqtser deuq yaqyaef lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Aqdui ha nawr nargawr guiqlanq shar nae lavtaq naeq taqler nar, aqcawq-anr khawf aqlaf bafdav nae guiqlanq shar naeq. Nawr iqbax pyaeq jir nae puirpyaeq nar, aqcawq-anr khawf iqbax pyaeq nae aqlaf bafdav guiqlanq shar naeq. Yawqha nae ya-euq lof-aer aqcawq khawfni guiqlanq pyeuf khawfni, Guiqlanq pyeuf khawf ni-a laer aqyuif nyir deuq lof ghaq bimawf mir-a arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-aer gar nymrcif, Laqsaqlur garkawv-anr nae tafler-awr nae Yeqsur Kali Laqsaqlur bi ghofdaef lar-eu garkawv nae tafler-awr nae garkawv nar-eu karsaq mae. Aerkhawf ni ngar, aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bimawf mir-a de arlawq. Nymrcif ngar nae lavkav tiqkawv lof jawr-eu Ghawqmya pov aqdui-a daefzir lafkhoer puirpyaeq jeq heu yawduir ma-aer lof-aq, paftawf taq jeq heu yawr maqpuir pyaeq nyani, bi paftawf taq-anr nae teuv lawr ngaeq-aer teuv nar ngaeq-aer suvlar lof dur nga arlawq. Aerkhawf ni, yawqha arcaer teuv nar puir pyaeq jeq maqya ni, ngaeq-aer teuv nar ngaeq-aer pafsiq le-awr nae haeq gar nae yawf-anr maqdov lar nya nga. Teumirnae aqdui-aq, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer puir pyaeqnaeq-eu teu zanqler par nga nae, tsawrhaq ya-anr zmq nae khawf ni Miqyaer puir pyaeqnaeq nya nga. Miqyaer-eu dawq teu aqyaer heu nga. Teunar nyiq jeq tiqjeq, nuijan, aqdui-aq jan lafkhoer zifdan ni yawf ngae tiqjawr, nawq-eu nuijan heu tiq ghaq maqkhoeq geuflar nya nga arlawq. Teumirnae, nuijan lafkhoer zifdan ni yawf yawf-awr nae, Miqyaer nae cawqcawq Miqyaer guiqlanq shar lafkhoer daef ngae tiqjawr arlawq. Khar jir-aer jeq, zanqler par ghae diq aqdui-aq nae maqnoeq keuv coer jeq arlawq. Miqyaer janrnaeq laf-eu laeqhmq naeqlaf gar yamawr taef-a laer, aqyuif nyir deuq heulof ghaq bimawf mir-a de arlawq. Teumirnae, nymrcif Laqsaqlur bi ghofdaef lar garkawv nae tafler-awr nae, ngaq bif nar-eu gar saq ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir nymr aqgeu aqgeu jirjav nae bi paftawf taq-awr nae, saqluf lawr maqsiq. Teumirnae haeq gar ngar guiqlanq tiqpov sharnaeq ma arlawq. Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma. Hae, nymrcif haeq gar aqbur nae jawr-eu laeqkar jawr aqyuif nyir yawqha navluf khoertav, aqgeu aqgeu jirjav nae bi paftawf taq-awr nae, maqteuv dov nyani shaqluf nar nargawr laf, iqbax maqpyaeq nya-eu laf, noeqshaq khanqlanr jeq laf, nuima nargawr laf, darcuiv nar-eu laf, aqkuir nar-eu laf, aqlaf nar-eu laf, uqduq nar-eu laf, nargawr jeq dawqtawvluf haeq nymr nae Yeqsur tsawrmyanr mawf nae dawq bif ma. Taqler-awr, taqler-awq, taqler-awq. Yeqsur Kali maqlav taqnya nargawr maqjav. Yeqsur Kali tsawrmyanr-aq, Yahweh Laqfaq nargawr lavsav taqnya tsawrmyanr pyeuf mae. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf khoertav haeq nymr nae Miqyaer-eu nawr gar mrnaeq mae laer jan ma. Haeq jan lafkhoer, hageuf yawqha nav daefzir lafkhoer, zanqler par khajeq jeq yamawr mae laer jan ma. Haeq narluf khawf taqler-awr, noeqshaq khanqlanr luf khawf ni dovlar-awr, Miqyaer-or, haeq shaqyaf keuvjir-awr ni dovlar-awr nae, yawqhar yawqha teuv puir maqngeur, ngaeq-aer teuv nar ngaeq-aer kafle maqngeur. Haeq Miqyaer-or, nawr cawba tsawrhaq laeqhmq naeq nya-awr, nawr-aq yawqjeq navluf khoertav dzoeqdzaq mrluf-eu Aqda Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae nawq-eu ghaq ghoe ma, nawq-anr lavceuv sar ma. Yawshawr saqlaq haeq nawr yawqghaq nae jawr nae saeq nae sar jeq pyeuf ma. Haeq gar nymrcif, lavkar jawr yawqghaq navluf aqgeu aqgeu jir-aq paftawf taq nae puir pyaeq jeq ya-awr nae, nawr jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae aer lof jan ma. Miqyaer-or jan ma, jan ma. Haeq nymr aqgeu gar narluf nar-awq ni, haeq aqlaf bafdav-anr nae shar ngae tiqjawr, Yeqsur tsawrmyanr mawf nae haeq nar heu taqler, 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 taqler. Haleluya, shirkala baqsher le le. Miqyaer heu nawr maqlav taqnya nargawr tiqjeq maqjav. Teumirnae jan ma Miqyaer-or, jan ma, jan ma. Aqbur ha daefzir lafkhoer yawmuiq jawrshar dovdeur maeqhu paw nawq guiqlanq jaceuq jawr daef davlef nyani, yawshawr saq nawr jawr nae par saeq naeq-a siq. Nymrcif aryaq heu danqbae nae gheurcae saqlaq keuv nawr jawr nae saeq naeq-a mae khawf guiqlanq ma. Haeq gar nae ya naq-awr nae nymrcif yawqha gar maqaer, Miqyaer-eu nawq danrbof lurbof yawkaq nymrshawq bya nae nawq baetaq-anr nan parya daef keuv uqtaf, nyiqshawq nae danqbae-aer nae ngaq bae yamr davlef mae tiqjawr jawr lan nawq lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq lawr bisiq bigaq ma arlawq. Aqkar jawr nar, ngaq ha haeq gar yaerdawq khawf nymr jawr-eu gar mr cawq deuq tiqjawr ghaq naq naq-eu jav laf arlawq. Aqkar jawr วันที่ 13 uqcif paw, วันที่ 20 uqcif paw, รายการ gar maqya mawrjoer nga arlawq. Aerkhawf ni 20 nan dzaeq ir-awr nae par mawrjoer khof ma laer, aqyuif nyir deuq lawr bisiq bigaq ma arlawq. Ngaq-euq รายการ lawr arlawq, nyiq jawr maqya mawrjoer nga arlawq. Ngaq-euq รายการ hawr aqnyir saqma maqlir-eu รายการ laer lawr. Nyiq jawr jawrnan janr uqcif, jawrnan nan uqcif paw lawr nyiq jawr maqya mawrjoer nga de arlawq. Haeq gar yawjawr navluf can dae caer haw naeqlaf aqnyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq maqhaer saqlaq maqniq-awr saqlaq nyir saqlaq maqnyir gar cae byawq le laer yanqler khar maqya paq-aer lawr. Heu nyiq jawr jir nar par mawrjoer khof ma laer, aqyuif nyir deuq heulof-aer bisiq bigaq jeq pyeuf ma. Teumirnae haeq nyiq shawq nga bae gar oe aqyuif nyir deuq nyiq shawq mawrjoer ma de arlawq. Yawqha navluf guiqlanq huiqma. Arlawq gar nae nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-ir ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Uqcif yawmuiq de. Bye bye. ghaq tiqghaq dawq, uqdzan dawqluf-eu mae. Miqyaer deuq-aq-awr nae, aqdui khawf ghaq ler, ngar nuinyaer maqpar pyeuf, ngaernyaer khawf maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Kanrkar bae tiqbyan nae, gargar dzae bi laer, Miqyaer deuq-aq-awr nae, aqdui khawf ghaq ler, ngar nuinyaer maqpar pyeuf, ngaernyaer khawf maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daema de, yaqma shir byov, Yeqsur shir-awr ghawqdaef lar baq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yapuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daema de, yaqma shir byov, Yeqsur shir-awr ghawqdaef lar baq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yapuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Kanrkar bae tiqbyan nae, gargar dzae bi dzae, Miqyaer deuq-aq-awr nae, aqdui khawf ghaq ler, ngar nuinyaer maqpar pyeuf, ngaernyaer khawf maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daema de, yaqma shir byov, Yeqsur shir-awr ghawqdaef lar baq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yapuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daema de, yaqma shir byov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-aq zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, aqyawf ghaq navtsaq tsaq-aer aqgur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, aqyawf ghaq navtsaq tsaq-aer aqgur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, aqyawf ghaq navtsaq tsaq-aer aqgur ma. Daema de, yaqma shir byov, Yeqsur shir-awr ghawqdaef lar baq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yapuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daema de, yaqma shir byov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-aq zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer.